podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, noswaith dda a chroeso I benod arall o bod Rugby Cymru. Wrth gwrs, ni ar drothwy bencampwriaethau chwe gwlad, ond mae stil bach o rygbi y rhanbarthau'r ni'n drafod, ond wedi hefyd yn edrych ar tîm. Mae Warren Gatland wedi pigo a'r tîm. Mae Richard Whiffen wedi pigo ar gyfer y gêm dan ugen. Dwi'n falch I gael gweud mwyn I cael croeso, ddim croeso, mwyn cael Nick Williams gyda fi ar y pod unwaith eto. Nick, sydd wyt ti heno? O, champion, diolch yn fawr. A Da iawn. dwi'n gofod dros dwi'n naif, dwi'n dechrau edrych mlaen am yr geimiau dros y benwythnos hefyd. Na, ddim yn naif o gwbl. Mae'n reit ddiddorol. O'n i'n cael sgwrs mewn grŵp WhatsApps gyda fi criw o'n i ffrindiau sy'n dilyn rygbi'n reoledd, a'n holi, o, di'n edrych mlaen i'r chwe gwlad. Yn ateb I oedd, fi'n edrych mlaen i'r chwe gwlad, ond felly dim o'r reidrwydd y beth sy'n ddigwydd I Gymru. Fel pencampwriaeth, dwi'n credu mae'n... Ie, mae'n dwrnament arbennig. Mae'n arbennig o'r dda, yndi. Odi. O ran gobeithio'n Cymru, felly ddim cweit mor uchel, ond na, dwi'n edrych mlaen I gael hoi o'r rhanbarthau, a bod ni'n cael bach o rygbi rhyngwladol ar ein sgrins teledu dros yr, 8 wythnos nesaf, mwy neu lai. Felly, cyn bod ni'n mynd edrych ar Tîm Cymru, a pwy mae Warren Gatland wedi dewis, mae yna beth newyddion wedi bod unwaith eto'r wythnos ma. Dechreuwn ni, Nick, gyda'r rhanbarth i'r gweilch, a mae wedi bod yn wythnos da iawn I brops y gweilch mewn ffordd, gyda'r newyddion bod Gareth Thomas wedi ail-arwyddo. Hapus iawn, ddim meddwl yn dilyn Jack Morgan a Dewi Lake. Fel ni sôn o blaen, mae yna bron hanner pac rwan am gobeithio am y 2 blynedd nesaf. So, felly, dyn ni eitha'r dechrau yn y lle gryf am y dyfodol, Prob Benwan, Gareth yn talentog a profiadol hefyd. So falch iawn mae o yn aros efo ni hefyd. A fel dyn ni sôn o blaen, mae'n siŵr mae wedi cael opportunities am lot o arian I symud o'r gwylch. Ond mae wedi penderfynu aros efo ni a fel dwi'n dweud, dwi'n just mor hapus a mae o'n aros. Ond ie, fel rhywun falle sy'n mynd cefnogi'r gweilch, ond sy'n cefnogi'r rygbi Cymru a sy'n hapus I weld chwaraewyr Cymru aros yn y wlad, fi'n credu mae beth mae Mark Jones yn adeiladu nawr gyda'r pac mwy neu lai yn neud swydd Warren Gatland yn hawdd, achos os yw Jack Morgan, Dewi Lake a Gareth Thomas yn ffit, mae 3 yn dechrau I Gymru, a os ydyn nhw'n chwarae gyda'i gilydd, mae'n adeiladu'r partneriaethau, a ni'n sôn lot yn rygbi am pwysigrwydd o gael partneriaethau, boed yn y pac, yn yr olwyr, be bynnag. Felly fi'n credu mae jyst yn arwyddion da, fel ni wedi sôn yn ddiweddar, falle bod pethau yn dechrau troi nawr, a bod Rygbi Cymru yn araf bach, wrth gwrs, ond yn dechrau, bod ni'n dechrau gweld yn gwella unwaith eto o'r cyfnod anodd iawn. Ie, a hefyd am Ben Warren, ffaith mae o wedi ymuno'r Carwyn. Dim yn disgwyl o chwarae o gwbl, ond jyst I cael y profiad I bod yna, fel chi sôn, am tan diwedd y chwe gwlad, bod yna I ymarfer efo'r lleill, I cael gwybod be mae rhaid I chi bod, y safon a ffitwydd mae rhaid I chi bod, os ti eisiau bod rhan o'r Carwyn Cymru, ac hefyd dysgu chydig bach mwy am bod yn pen tin efo'r bom, yn hyfforddio. Wrth gwrs, mae'n amser delfrydol, dyn ni'n meddwl o unrhyw brop tin ymuno gyda Carwyn Cymru, gyda Adam Jones yn ymuno gyda'r tîm hyfforddi. Ond oeddi, mae'n gyfle da, fe ti'n dweud. Anebygol fyddwn ni'n gweld yn y Crys Coch rhif 3 dros y pencampwriaeth, ond mae bod yn yr awyrgylch, mae bod ymysg y chwaraewyr profiadol a gwynebau gwahanol, ond hefyd hyfforddwyr gwahanol I ddysgu wrtho, achos gyda unrhyw safle, ond yn wedi gwella yn y rheng flan, mae dysgu'r grefft yn rhywbeth ti'n neud trwy gydol dwyrfa, wedyn felly, mae cael Adam Jones I edrych a astudio arno yn sicr yn mynd I roi fe mewn lle da pan fydd yn mynd ôl at y gweilch.
a dyna'r unig peth dwi'n dweud ydy os dio ddim rhan o'r 23 neu o'r Travelling Reserves, gobeithio fydd nhw'n gallu mynd yn ôl i chwarae cael chydig game time i gwylch y game nesaf, dyn ni adre yn erbyn Leinster ar 14th o mis Chwefror, dwi'n meddwl, o Valentine's Night. So gobeithio maen nhw digon sensible i roed cyfle fe mynd yn ôl i gwylch i chwarae yn y game yna. A fi'n credu bod hwnna'n bwysig. Fi'n gobeithio rhywbeth tebyg gyda Ellis Mi o'r Scarlets, felly os na fydd e yn rhan o'r garfan fydd e'n teithio, fydd e'n cael ei ryddhau, achos gyda'r chwaraewyr ifanc mae'n wych bod nhw'n cael y cyfle i fod yn y garfan ac ati, ond y gwir amdani yw mae eisiau nhw fod yn chwarae rygbi yn dod achos dyna sy'n mynd i wella, dyna sy'n mynd i ennill fwy o brofiad yw trwy chwarae mwy o rygbi, felly diddorol gweld beth ddaw o'r penderfyniadau hynny pan fydden nhw'n codi. Ni wedi sôn am Adam Jones yn ymuno ar tîm hyfforddi. Un yn gadael Alex King. Bach o sioc pan ddath nhw wedyn hyn allan. Dath e fel, a bron o fod, brwsio dan y carpet bron o fod. Ia, dwi'n yn gwybod beth sydd wedi digwydd tu ôl i'r llenni, ond o'n i'n disgwyl fo, herwydd pan oedd Rob Howley dod i fewn, a pan oedd Alex King cael ei benodi, ail dewis oedd Alex King. Pan oedd Galland yn ôl, oedd o eisio'r Howley. So rwan, mae amser wedi mynd ar ôl y droddiad dod allan o'r hydref, gath o cyfle i penodi rwan Howley fyny i'r attack coach. Y gwir amdani yw, dyw'n ymosod ni ddim wedi bod digon da dros y flwyddyn 19 mis diwetha, ond ar yr un pryd, i fi, mae'n teimlo fel bod Alex King wedi cael ei wneud yn bach o scapegoat. Y gwir amdani yw yn y marn ni, yw bod y swydd mae Gatland wedi wneud ers dychwelyd ddim yn ddigon da, a nid Gatland dylse fo'n arwen i mewn i'r bencampwriaeth yma. Ond mae'n edrych fel bod nhw wedi prynu mewn i'r ffaith mae'n ymosod nes ddim digon da. Ti'n cael gwared yr Alex King a dyn ôl a Howley, ond yn ymlaen i drafod y tîm sy'n cael ei ddewis mewn bach. Ond i fi, dim yn ei gwaniaeth pwy yw'r hyfforddwr ymosod os mae'r tîm ti'n dewis ddim yn complemento hunan. A fi'n teimlo bod y tîm neu'r garfan sy'n cael ei ddewis dy Sadwrn ddim y garfan gorau gallai fe wedi dewis o ran pwy sy'n ar gael iddo fe yn y garfan estynedig. Wel, a hefyd, mae rhaid i chi ennill y brwydr yn y blaenwyr. A dyn ni ddim wedi bod yn gwneud hwnna naddo. So mae'n anodd i pwy bynnag. Wel, ti'n gallu redeg rhywbeth o llinell, os ti'n ennill llinell, fel phase 1 move, ond mae rhaid ni wneud yn well. I cael rhyw ffordd i penderfynu ydy'r ymosod yn wneud yn dda. Ar hyn o bryd, yn ni ar y back foot yn dweud. Odi, na beth, gallai ti gael yr olwyr gorau yn y byd, ond os na ti cael bêl glân i wneud rhywbeth gyda fe, diw'n wneud dim gwahaniaeth o gwbl. Pwt arall y newyddion? Wel, does dim byd i gadarnhau eto, mae'n stori sydd wedi bod yn amgylchynu ar y gwefannau cymdeithasol dros yr wythnos diwetha yma, yw bod Tein Basham yn arwyddo i Gaerdydd. Oedd yna sôn bod y Scarlets ar ei ole, wedi bod ar ei ole ers cryn dipyn o amser, ond mae'n edrych fel bod Basham a adael y dreigiau a ymuno a tîm y brif ddinas. Anodd beio fe am adael y dreigiau ni, cos yn amlwg maen nhw mewn lle gwael iawn, ond a'i Gaerdydd yw'r lle gorau Basham fynd ar hyn o bryd yn ei arfa? Wel, i fi, felly, mae'n symdio fel mae Thomas Young yn symud, a mae'r eisio Basham dod i fewn i wneud fel cario'r pêl, a
adio i ymosod nhw. So dwi'n deall hynny, ond mae o'n biti hefyd i dreigiau, dydy, boi lleol, boi sy'n un o'r chwaraewyr gorau dreigiau, a dwi'n deall pan mae'n neud o, ond mae o'n biti, mae'n symud o dreigiau hefyd. Odi, mae'n ddiddorol yn diwennu bod yn siarad dros y pethefnos diwetha yma am y ffordd mae chwaraewyr y gweilch yn prynu mewn i Mark Jones, yn prynu mewn i'ch mae'r rhanbarth yn neud ac yn ail arwyddo. A wedyn mae Basham sydd wedi treulio yrfa gyfan gyda'r dreigiau yn gweld un adeg symud mlaen a gadael dreigiau. Odi, mae'n drist a fi'n credu mae'n amser pryderus i'r dreigiau. Felly pa mae un o'i stalwarts nhw yn gadael fel hyn, ond y gobeith yw felly mae one-off yw hwn a dim dechrau mass exodus o Rodney Parade, ond mae'n edrych yn debyg nawr, mae ddim yn ngwent fydd Tame Basham yn chwarae rygbi proffesiynol blwyddyn nesaf. Ond fel dwi'n dweud, yw'r rhain ar hyn o bryd, a pan fydd yna unrhyw newydd yn torri, mi fyddwn ni'n trafod e ar y podcast yma. A cofiwch, i ddilyn ni ar y gwefannau cymdeithasol, os nad ych chi yn gwneud ni ar Twitter X, ni ar Instagram, podcast Rygbi Cymru, chwiliwch amdano ni. Ac os ddordyd ydych chi yn ymuno ar Nick a fi fan hyn, i recordio, mae yna groes a cynnes. Os chi'n cefnogi'r Gaerdydd neu'r dreigiau, wel, cysylltwch, ond bod chi'n cefnogi unrhyw yn y rhanbarthau, neu unrhyw un o dimoedd SRC, ni'n hapus iawn i glywed ydych chi a cael chi mlaen i ymuno gyda ni. Felly, enw mlaen i drafod bach o rygbi. Angen oes nhw fod yn sicr maen nhw'n gallu malu callu fel ni dau. Wel, dyna'r peth yn dweud. Bod chi'n gallu esgus deall rhywbeth am y rygbi, byddwch chi'n iawn, ond na, croeso chi gysylltu gyda ni. A wel, Nick, ti'n gwybod beth, newn ni ddechrau, ewn ni edrych nôl ar penwythnos diwetha, a gan mae'r gweilch chwaraeodd gynta, a gath ganlyniad rhyfeddol o dda, os eisiau fel sôn o fel bod fi'n cymryd y piss, ond 43 i ddim yn erbyn Benetton. Perfformiad anhygol. A ni ddim yn disgwyl, ni'n disgwyl i ennill, yn eitha cyfforddus, ond ffordd yn ei chwarae, o Tri Jones siomedig, ar papur, da chi'n edrych, mae rhywun sydd wedi ennill y cwpan y byd, rai chwaraewyr profiadol a talentog, ond oedd yn mor siomedig. Ond, ddim baid o gwylch di hwnna, a'r ffordd maen nhw dechrau chwarae, dwi'n gallu weld, ond dwi'n cefnogwr. Da chi'n gallu gweld gwahaniaeth y ffordd mae gwylch yn dechrau chwarae o dan Mark Jones rwan? Odw, fi'n credu bod dim bod blueprint Toby Booth ddim yn gyfan gwbl, ond mae fe'n teimlo fel bod hyder gwahanol yn y tîm, felly. Bod nhw'n hapus i chwarae yn yr olwyr, bod nhw'n hapus, bod nhw'n gyfforddus yn lledu'r bil. A fi'n credu mae hyder yn beth mawr, a mae Dan Edwards i weld yn chwarae gyda hyder hynny sy'n wastad yn helpu y rhanbarth yn dweud. Ond fi'n credu fel, mae Ciro, mae sgorio 43 o bwyntiau i unrhyw un yn beth anhygol, ond mae stopio y gwrthwynebwyr i sgoro hefyd, fi'n credu, jyst yn beth anhygol. Yn enwedig tîm fel Benetton, yn amlwg oedd rhai o'i ser nhw falle ddim gyda nhw, fel o ti'n dweud, ynddo fe, does dim bai ar y gwerth fyna, maen nhw'n gallu chwarae beth sy'n o'i blaen nhw, a da ni'n meddwl bod nhw'n gytid i weld y international break yn dod nawr, achos maen nhw wedi cael mis bach reit llwyddiannus, lle mae'r hyder yn tyfu, a fydden nhw'n edrych mlaen i fy nôl ar y cam hen pethefnos, dwi'n credu. Wel, pan mae Mark yn siarad, mae'n sôn am nhw bod yn ddewr, a ti'n gallu weld hynna. Twli bel o gwmpas yn 22 ei hunan. Wel, mae hwnna'n hollol wahanol. Ffordd hollol wahanol y gwylch ennill. A pob clod i rei, Will Spencer, mae wedi bod yn dda. Garen Phillips yn edrych yn pen rhif dda.
Dyn ni lwcus nhw'n, efo Sampari allan a Dewi allan. Mae'r bachwyr yn chwarae yn dda. So, fel dwi'n dweud, dwi'n edrych ymlaen wan am pan maen nhw dod yn ôl i cyngor, chwarae Leinster adre, bydd hwnna'n lot fwy o brawf. Ond, pam nai? Chwarae, Nos Wener, chwarae nhw adre, fel ti'n gweud, pam lai, does dim byd... Mae'n free hit mewn ffordd, yn dweud, achos does Ydi. neb Na. really yn disgwyl y gweld chi ennill y gêm na, wedyn mae unrhyw beth gen nhw allan y gêm na'n bonus, so mae'n free hit, a fel ti'n gweud, os ti eisiau chwarae Leinster, ti'n eisiau chwarae yn yr wythnos cynta tymor, neu yn ystod cyfnod gemau rhyngwladol, felly os oes rhywun yn gwybod sio di giro Leinster hefyd y gweld chi wen, dyfe, so na, fydden nhw'n edrych mlaen i'r gêm na, fydden ni'n meddwl. Bydd y gêm nesaf, Disadwn? Disadwn, so mlaen wedyn, Disadwn, y gêm gyntaf o'r rhanbarthau Cymru, oedd y Scarlet adre i Gaeredin. Beth o'ch chi'n meddwl am y gêm? Wel, gêm arall le mae'r Scarlet i gadael y gwrthwynebwyr nôl mewn. Maen nhw'n edrych yn gyfforddus, a maen nhw just yn cael lapse in concentration sy'n gadael y gwrthwynebwyr nôl mewn. A mae lot o ddadl wedi bod o gwmpas Scarlet yn cymryd triffwynt dros mynd am y cornel, felly yn mynd am y cais. Ond dwi'n gallu deall y penderfyniad na, achos llynau, oedd gymaint o gemau felly, a hefyd dechrau tymor ma, gemau ni wedi bod yn ennill tan y munudau ola, wedi colli nos, mae wedi bod yn pwynt ni ddoen i'n mlaen, ni o'r blaen y gwrthwynebwyr. Felly dwi'n deall ti'n cymryd triffwynt pan mae fe'r gael, achos scoreboard pressure, does dim byd fel e. Ond am yr ail benwythnos yn olynol mewn ffordd, siomedig felly bod ni'n di gwneud mwy o'r safleoedd ni wedi bod ynddi a bod ni wedi gadael yn gwrthwynebwyr i'n ôl mewn. Ond llynau fi'n credu bod ni wedi colli 43-18 erbyn Caeredin. So ni wedi troi hwnna ar ôl a ennill 30-24. So unwaith eto, mae'r Scarlet yn symud yn y ffordd iawn a'n gwella o leo ni tymor diwetha. Wedyn, technically, o dwi'n gallu gofyn yn fwy, wrth gwrs bod fi'n gallu, ond dwi'n hapus gyda felly beth sy'n weld ar y cae hyn o bryd. Ac wrth gwrs, mae'r ffaith bod ni wedi cyrraedd yn talu o bwyntiau o tymor diwetha yn barod ar ôl 10 gêm yn argoeli'n dda. So na, hapus ar y cyfan, mae rhaid bod yn hapus. Sôn am symud, wedyn wrth ni sôn ar raglen diwetha, wrach mae Iwan Lloyd ar y ffordd allan. Ond gath o gêm gored i wedi gweld o chwarae fel maswr. Oedd yn rhedeg gêm, cicio'r yma. Dych chi'n cytuno? A dwi'n gwybod, dwi'n siarad y gwbl o gefnogwyr eraill y Scarlet a'n gweud yr un peth fel tysyn ni wedi gweld y perfformiad na blwyddyn a hanner nôl, dyn ni dim fodlon gweld yn mynd, ond yn derbyn bod yn gadael. Dwi'n wedi gwneud digon yna mewn ffordd, a dwi'n gwybod mae'n anodd yn y fe, achos mae fe'n cael ei symud o'r rhif 10 i'r fainc, i gefnwr ac ati. Dyw e byth yn hawdd, ond dyw'r cysondeb na ddim wedi bod yn ei berfformiadau fe, a dyna pam felly mae fe wedi penderfynu mynd i Gaerdydd. Os mae fe moyn par yn gyson, ond na, rhaid camol am ei berfformiad, o'n i'n meddwl bod yn commanding iawn fel maswr. Oedd y rwy'n arall yn sefyll allan? Wel, fi'n fan mawr o Van der Merwe. Bachwr mae wedi dod mewn a mae fe wedi gwneud gwahaniaeth. A os rhywbeth, y bryder yw nawr bod tîmau De Affrica felly yn gweld ei berfformiadau fe a bod nhw'n dod ar y ffôn i weld os yw e awydd symud nôl i De Affrica, ond mae bach fel pan o Taig Burn gyda'r Scarlet. O'n i'n gwybod mae am gyfnod bydde fe gyda ni, tan bod yn ôl i Iwerddon, a fi'n credu bod ni'n gymryd mantes o'r cyfnod yma pan ni'n cael chwaraewyr fel 'ny. A mae Claude hefyd, mae fe'n... Dwi'n bod mor anlwcus gyda'r anafiadau, a ar y degau anghywir, felly o ran cael ei chwarae dros Gymru ac ati, ond mae'n braf i weld yn chwarae'n dda a'n ffit. Dwi'n eisiau jinxo fe nawr, bod yn cael ei anafu eto, ond mae jyst i gael yn holliach yn y garfan. Mae'n ychwanegu gymaint felly mwy na beth
i ni'n gweld. Ond ie, so na, mae'n wych i weld ar y can a'n chwarae mor dda. Ti'n gallu gweld y talent sy'n efo fo, a wrach fel ydych chi sôn, mae'r mor yn lwcus efo anafiadau, ond mae'n dipyn o chwarae. Odi, yn sicr, yn sicr. Wedi wel, yn ffodus, dyna diwedd y newyddion dair am Barthau Cymru penwythnos diwetha. Y gêm nesa oedd Gaerdydd yn gwynebu'r Sharks. Bach o grysfa adre a'i Oedd hwn yn gêm, oedd Sorry. yn mwynhau gwylio'r gêm. Ond chwarae teg, pwy sy'n tu ôl i'r marketing yn y Caerdydd. Maen nhw'n cael torf rili dda. A ffaith mae'n canol y prif dinas yn helpu hefyd, ond dim bai hynny. A gêm diddiorol. Peth yw, a mynd yn ôl rwan i Basham, mae dwi ddim yn digon gry yn y pac. Wel, yn y front five, mae rhaid nhw, ti ddim yn gallu ennill gêm yn bendant yn erbyn tîm o'r dde Africa heb scrum. A dwi'n gwybod yna afeniadau rai efo Cymru, ond mae rhaid nhw cael rhywun sy'n mynd i'r datblygu hwnna a bod yn chydig bach mwy o gryfder yn y tight game nhw. Odi, a nawr falle ni'n gweld faint mor dda oedd Felice fel prop i Gaerdydd. Fi'n gwybod oedd e'n 38, 40 y chwarae i Gaerdydd, ond oedd e'n gael bob wythnos a oedd e'n rhoi shift mewn. A dyn nhw'n really wneud props fel a rhagor. Mae propiau ifanc dyddiau yma o build gwahanol, achos bod gofynion gwahanol iddyn nhw. Ond weithiau, na gyd sy'n o ti, yw prop traddodiadol sy'n cerdded o scrum i scrum a yn... Fel mae Tom Bolton yn neud i'r gwylch. Ie, yn union. Just scrum i scrum, wneud i job, naill llain dylan solid neu ennill kick-os. A dyna'r peth. A fi'n gwybod, dyma beth sy'n rhwystredig i fi pan mi'n edrych ar Gaerdydd, yw maen nhw'n mynnu arwyddo chwaraewyr ym mhobman, pob safle, heb lawr front five. Le maen nhw wanna yn y front five. Mae jyst angen... Mae popeth yn wych yn Gaerdydd, i blawd o pwy sy'n charge o recruitment, achos fi ddim yn deall beth maen nhw'n neud yn mynd ar ôl flankers, neu asgellwyr, neu canol rhywbeth bynnag. Sortwch y front five na mas, a fyddwch chi ddim bell o fod o gael tîm da iawn. A peth yw, mae'r chwaraewyr dda sy'n dod trwy system fanna, fel Tom Bowen, gath o'r gêm arbennig o dda. So, felly mae yna chwaraewyr dda sy'n dod trwy pathways nhw, ond, fel ydych sôn, sign a prop. Ie, yn union. A weithiau, sign a prop sy'n ond yn mynd i chwarae 50 munud i ti bob wythnos. Mae'n iawn. So, find another Felice. Mae fe mas yna rhywle sy'n just yn mynd o scrum i scrum. A just, na gyd ti'n gofyn ddyn wneud, na siw bod i prop nhw'n blino cyn ti. A wedyn, mae'n iawn. Ond, ie, maen nhw'n... Sa'n gwybod beth i wedi, ond... A'i hwn, felly, Nick, yw tymor Gaerdydd yn dechrau yn raflo nawr fel... Dwi'n meddwl. Mae'n chwarae lot o geimiau adre. A efo tîm heb scrum, da chi ddim yn gallu mynd oedd i gatre a ennill. Na, dyna'r broblem yn dwe. A chwarae graffell hefyd, dim 4G. Na, wyrall, ond, wyrall pan oedd o, ti'n gwybod, pan oedd nhw'n dechrau'r tymor, bod nhw wedi cyrraedd lle nhw eisiau bod erbyn rwan. Ond dwi'n disgwyl wrach nhw'n mynd lawr chydig bach yn y cymer. Edrych ar ei gemau nhw nawr dros y 2 fis nesaf. Maen nhw'n chwarae Connacht, oedd ei cartre yn y gyngred mewn pythefnos. Wedyn Leinster oedd ei cartre marth y cyntaf, adre'r Lions, a wedyn oedd ei cartre i Benetton. Dwi ddim gyllen nhw'n hawdd golli'r 4 gêm na, a wedyn, mae'r dechrau da yn diflannu yn dweud. Ond,
maen nhw dal ar hyn o bryd tîm ucha o Gymru yn y tabl, wedyn rhaid cofio hynny. Reit, Nick, dim o fi eisiau case o deja vu, ond y dreigiau, unwaith eto yn ffodus, yn colli adre o 38 pwynt, 19 yn erbyn Munster. Yr unig positif falle yw bod nhw wedi ennill yr ail hanner 19-7. Ond, Ond dwi'n meddwl bod allan ail hanner yn fflatro nhw. ie, yeah. A Munster yn stopio chwarae. Mae'n gwybod wedi cael y pwynt bonus. A dwi'n teimlo dros y cefnogwyr. Dwi'n teimlo dros chwaraewyr ifanc. A dwi ddim yn, mae'n anodd iawn i gweld lle mae dreigiau mynd i, a sut mae dreigiau mynd i gwella. Wel, yn union, mae'n teimlo yn amlwg, mae tymor nhw ar ben leni. Maen nhw allan o Ewrop, maen nhw ar waelod y URC. Ond fi'n credu broblem yw, fel, mae yna bosibilrwydd go iawn nawr, eblaw y fuddigoliaeth yn Newcastle yn Ewrop, mae'r unig fuddigoliaeth arall geithio nhw, ddodd ddiwrnod agoriadol y tymor a'r chwaraewyr ifanc. Siwt wyt ti'n cadw moral nhw, siwt wyt ti'n cadw gobeithio nhw'n uchel o bod 17 golled o'r bron yn y gyngred. Mae'n tipyn y job. Mae'n tu ôl i Zebra rwan, a gath nhw trydydd, ennill am y trydydd tro yn Belfast. Of course, ie. So mae'n anodd i gweld lle maen nhw'n mynd i... Wel, maen wedi gorffen ar gwylod, dwi'n meddwl. Maen nhw 8 pwynt tu ôl i Zebra nawr sy'n 2 fuddigoliaeth. Dwi'n gweld le mae'r 2 fuddigoliaeth nhw'n dod, a bod yn onest y ti, Nick. Wedyn mae'n edrych yn debyg fod nhw yn gorffen y tymor ar waelod y tabl. Ond mae'n ddiddorol ond dwi'n achos ti'n edrych... dim o fi eisiau trafod tîmau sydd ddim o Gymru am lot fan hyn, ond mae Zebra yn ennill yn Ulster sy'n unheard of. Fi'n gwybod dyw Ulster ddim o'r dda leni felly beth nhw wedi bod. No. Ond ar bapur, oedi'r dreigiau gymaint a hynny'n wath na Zebra? Neu Zebra sydd wedi bod yn lwcu... Beth wyt ti'n credu yw'r falle y key to success i Zebra leni, ffaith bod nhw'n tair gêm, a bod dreigiau yn dal man i un buddigoliaeth? Wel, maen nhw'n symud y pe o well na'r dreigiau. Wrach mae'r hyfforddi yn well hefyd. Fel ti'n sôn, mae'n eich talent yn y Carwyn, o dyn nhw ddim yn cael eu gorau allan nhw, chwaith. Na, mae hynny'n wir, iawn. A mi'n credu peth, y gêm fawr falle nawr yn tymor dreigiau, diwrnod ola maes Chwefror, i ffwrdd yn Zebra, mae hwnna yn make or break falle. Falle bydd y gêm na'n penderfynu ar lot o beth sy'n digwydd i rai o'r chwaraewyr, falle beth maen nhw'n meddwl wneud. O bod pethau ddim yn wych yn y dreigiau, byddwn nhw'n edrych i symud mlaen, falle os nad yw pethau yn newid, ond boed mae tia neu rhywun arall fydd yn brif hyfforddwr tymor nesaf, mae job a hanner dyn nhw i gael unrhyw fath o hyder yn y tîm a heb sôn am dechrau meddwl am ennill gemau a dringo'r tabl. Dwi'n meddwl mae'n y cyfarfod cyn bod hir efo'r cefnogwyr yn Rodney Pre, bydd hwnna'n ddiddorol. Mae'n siŵr bod nhw'n cyfarfod anodd iawn. Bydd, o fi'n credu mae eisiau fod yn gyfarfod onest hefyd, achos os oes un peth sydd angen ar y cefnogwyr nawr yw'r transparency wrth y perchnogion ac wrth y rhanbarth a bod nhw gyd yn canu o'r un hymn sheet. Os oes unrhyw o beth i'r dreigiau gynnal i cefnogwyr nhw, mae rhaid nhw edrych ar arno fe a mynd reit. Siwt llwn ni sort o'r mas, achos ni eisiau gweithio gyda chi, byddech ddim wedi bod digon da, dyma be ni'n mynd i wneud i wella'r sefyllfa yma. Achos fel arall, mae'n jyst yn mynd i fod yn
dymor hir iawn arall blwyddyn nesaf. Peth yw, mae angen nhw allan o'r rut ma nawr, neu bydd y ddadl o sawl rhanbarth i gadw yn dod nôl unwaith eto, dwi'n ofni. Felly, Ie, a dwi'n meddwl fel mae wedi uh, cyfathrebu efo, maen nhw eitha realistig hefyd. Dim yn disgwyl nhw ennill neu, ond just ddim yn eisiau weld chydig bach o'r gynnedd. Ie, achos na'r peth yn fe, fel dechrau tymor, oedd na arwyddio. Fi'n gwybod nhw'n colli gemau, ond nhw yn y frwydr. Ond nhw yn y gêm tan y 10 munud cwarter awr ola. Y broblem yw nawr, mae hwnna wedi diflannu. A maen nhw allan o gêm efo'n hanner amser. Llewod a Munster nawr. Mae'r ddwy gêm, mae Dreied ddim yn ddim yn hanner amser, a mae jyst yn... mae'n game over, really, yn dweud cyn bod yr hanner yn cychwyn. Ond gobeithio bydd felly chwaraewyr at Gymru nawr a bydd rhyw fath o fel reset felly iddyn nhw fel change o scene yn help iddyn nhw achos bydd angen i'r ser ddod nôl a helpu gweddill y garfan i adeiladu ar bethau rhwng nawr a ddiwedd y tymor. Felly dyna ni wedi sôn a crybwyll gemau'r rhanbarthau i gyd. Ewn ni mlaen nawr, Dynic. Edrych mlaen, wel, fi'n gweud edrych mlaen, ni'n gwynebu Ffrainc yn Paris nos Wener yn y gêm agoriadol. Ond Warren Gatland wedi enwi i dîm ar gyfer y gêm. Beth yw dy argraffiadau di o be ni wedi gweld o'r garfa mae wedi dewis, Dynic? Peth yw, dwi'n deall, mae wedi mynd am chwaraewyr profiadol. A gathen nhw, a deud y gwir, os nhw'n dewis rhwng i player A neu player B, wedi dewis efo o brofiad. So, felly dwi yn deall pam mae wedi dewis. Ond jyst mae'n hollol wahanol eto i tîm yn cael ei dewis dros y hydref. A dyna, dwi'n meddwl, bobl yn stryglo efo. Does ddim cysondeb yn dewisiadau. Na, beth sydd wedi taro fi yw'r ffaith mae wedi mynd am Ben Thomas fel maswr, sydd wedi chwarae rhan fwyaf o'r tymor fel canolor i Gaerdydd, ond sydd o bosib felly yn fwy priodol na Dan Edwards yn Crys Cymru. A falle sydd eisiau chwarae bach fwy o rygbi fel fwy o ffwtboler felly. Ond wedyn mae wedi dewis Owen Watkin a Nick Tompkins yn y canol. Nawr i fi, felly'r ddoi ganolor na, bydde Dan Edwards, Owen Watkin, Nick Tompkins yn well gyfuniad yn y marn i felly, na mynd a Ben Thomas fel yn y Crys i 10. Felly bydden ni dewis Ellie James fel 20 wedyn. Ond, mae rhyw batymau fel yn ddim yn lot o synwyr i fi. A mae'n amlwg felly gyda'r reng ôl, mae wedi dewis rheng ôl sydd felly yn cynnig neidiwr ychwanegol yn y line-out, fel bod e'n gallu trial twyllo'r Ffrancwyr, ond gwir amdani yw, faint o'r bêl mae Gymru'n mynd i gael, achos mae tîm Ffrainc yn edrych yn eitha special ar bapur. Ydyn, mae'n chydig bach o'r chwaraewyr sy'n profiadol hefyd yn tîm nhw. Ond mae yna lot o bwysau mawr y bachwr Cymru. Ffaith mae ddim efo lot o brofiad. So bydd siŵr i fod pwysau ar y fo a pwysau ar llinell Cymru. A mae llinell Cymru lot gwell pryd mae'r byd yn chwarae a so mae'n rhaid i David Jenkins sefyll fyny. Mae pawb yn camol fel chwaraewr. Ond i fi, tan rwan, mae wedi bod 7 allan o 10 i Cymru. Lot o egni, taclo, ond rwan di'r amser i fo sefyll allan rwan fel rhan o'r tîm arweinydd tîm Cymru. Yn sicr, achos ni wedi gweld yn cael ei wneud yn gapten, felly mae'n amlwg bod
y barch eto fe fel arweinydd. A bod yn ifanc, dwi'n credu, Mm. os wyt ti'n arweinydd, ti'n arweinydd o'r cychwyn, sy'n beth yw'r oedran di, faint o brofiad wyt ti wedi cael, ti'n gwybod sut ti arwain tîm, felly bydd lot o bwysau ar ysgwyddo fe. Fi'n credu bod yn helpu fe bod rhywun o brofiad Rowlands yn yr ail ren gyda fe. Dwi'n credu bydd hynny'n yn lleihau felly bach o'r pwysau, ond yn sicr, mae'n amlwg bod Gatland yn fan o Evan Lloyd, yn dechrau yn Mharis, felly tra bod bachwyr felly mwy profiadol ar gael o fewn y garfan, ond yn sicr bydd yna bwysau arno fe. A gobeithio, gewn ni lein reit gynnar bod yn ennill hwnnw jyst er mwyn rhoi bach o hyder iddo fe, achos mae am Beth bod yw, noson. ym Mharis, mae rhaid i bod yn y frwydr am y chwarter awr cyntaf. Os ni ddim, a'r Ffrainc yn mynd a dechrau'r ymlaen a sgorio ceisau, wel, mae'n drosodd wedyn ynddi. So mae rhaid ni bod yn y chwarter cyntaf yn bod yn, cyfforol, taclo, a bod yn y gêm. A wedyn wrach ni gallu rhoi chydig bach o bwysau ar tîm Ffrainc hefyd. O, wrth gwrs, achos y broblem dy Ffrainc yw, os ydyn nhw'n mynd ar top ar dechrau, mae'r dorf yn dod mewn iddi, a unwaith mae'r dorf yn dechrau canu, does dim stop arnyn nhw. Beth sy'n rhaid i Gymru wneud i dywelu'r dorf na yn y 10 munud chwarter awr cyntaf. Bod ni'n cico 2-3 penalty a bod ni'n 9-0, 6-0, 9-0 fyny, jyst er mwyn cadw nhw'n dawel a mas o'r gêm, achos i fi dyna unig o beth Cymru o gael unrhyw beth allan o'r gêm agoriadol yma. Dwi ddim quite yn cytuno efo chdi. Sorry, Carwyn. Pa gwe, sori, mae hwnna good pod material sy'n angytuno. Just y ffaith, os ni yn mynd i'r dyn yma, mae rhaid i ni fod yn dewr. So, mae rhaid i ni mynd am y llinell. Os ni yn cael kick-osp, cicio'r i gornel, a trio sgôr y ceisau. Herwydd, dyn ni ddim mynd i ennill efo just cicio cosp. Na, mae hwnna yn wir hefyd, dwi'n cytuno ti fyna. Ond, mae rai fi gyfadde, dwi ddim yn hyderus bod ni'n yn cael unrhyw beth allan o'r gêm, a dwi'n ofni fydd hi'n falle gwylio'r gêm o diol soffa fydd hi yn reit Be ydych gynnar. chi'n disgwyl, os ti'n gallu predictio'r sgôr, be ydych chi'n disgwyl? Dwi'n gweld Ffrainc yn sgoro 40 o bwyntiau lle a beth 40-16 rhywbeth fel lai Ffrainc felly. Ie, dwi'n gytuno. Dwi'n meddwl wedi rhoi ar y podcast arall 38-15 rhywbeth fel la. Ie, mae hwnna'n teimlo fel sgôr. Sgôr byddwn ni reit hapus gyda, achos fel dwi'n gweud, mae'r gap sy'n rhwngddo ni a Ffrainc ar hyn o bryd yn astronomical, ond gobeithio felly bod nhw'n gweud clico to a bod chwarae nhw gynta o helpu Mae'n amser gorau i chwarae nhw yn dwi. Odi, yn sicr. Yn sicr. Wrth gwrs, dim jyst y dynion sy'n dechrau ar ei bencampwriaeth penwythnos yma. Mae'r tîm dan Egen, Nick. O ti'n sôn wrthnos diwetha bod un o'r bechgyn yn y garfan o'r un ysgol o ti. A ni'n gweld mae fe wedi gwneud i'r fainc. Do. Felly da iawn. Ond Richard Whiffin o'r tîm y ffordd i wedi mynd am tîm reit gorfforol, byddwn ni'n gweud, o edrych ar bapur. Beth wneud i o hynny? Wel, fel arfer, dyn ni chwarae tîm o dan 20 Ffrainc. Maen nhw wedi curo yn eitha hawdd, a fel arfer, maen nhw jyst rhy gry. Dwi'n licio'r ffaith, dyn ni gobeithio mynd i fod yn corfforol. Dwi ddim yn disgwyl ni ennill, ond gallu fod yn cyfforol, a bod, fel ni sôn i tîm Cymru, dwi yn disgwyl tîm o dan 20 i bod yn y brwydr am dipyn,
A gobeithio, fel dyn ni wedi sôn, i gweld cynnydd. A mae rhyw fath o feddwl wedi mynd i mewn i paratoi. Nhw ddim jyst yn troi fyny, mae rhai wedi chwarae lot yn yr Super Rugby Cymru. A mae yna canolwyr o'r Gaerdydd sydd wedi arfer chwarae efo gilydd. A mae lot o bobl yn sôn am Steff Emmanuel, am y dyfodol. So, a mae'n dipyn o boi hefyd. So mae'n efo dwylo dar, ond mae'n boi mawr fel Eddie James hefyd. Mae rai bobl wrth yn gofyn lle ar ôl Tom Boym chwarae mor dda i'r Caerdydd yn erbyn Sharks. Ond fel dwi'n deall, dim ond dillun oedd o'r ymuno'r Carwyn. A dyna pam mae o ar y faint, dwi'n meddwl. So dwi'n disgwyl dod ar y cae yn yr ail hanner. So dwi'n deall pan mae y ffordd mae hyfforddwyr a Richard Witham wedi penderfynu pwy sy'n chwarae. Be sy'n diddiorol i fi hefyd yw mae yna gymaint o chwaraewr sy'n chwarae yn Lloegr. Dwi'n meddwl mae yna 7 allan o Garfan, allan o 23 yn chwarae yn Lloegr. So mae hwnna'n diddiorol iawn ydy, a mae'n dangos lle mae'r chwaraewr ifanc yn cael opportunities os eisiau i mynd dros y bont i Lloegr a trio datblygu i fod yn chwaraewr rhwngwladol y fanna. Ond gobeithio yw fel Tom Bowen, gobeithio yn y dyfodol, maen nhw'n dod yn ôl i Chymru i chwarae. Ond, so, dwi'n really edrych ymlaen at y gêm. Dipyn o her yn bendant, ond mae'n fyw ar S4C nos Sadwrn. Chymrwch chwarae yn fan yn Llydaw. So, fel dwi'n dweud, dwi'n really edrych ymlaen am y gêm. O fi'n cytuno ti, mae'n ddiddorol, o ti'n sôn fyna am y ffaith bod gymaint o chwarae tu allan i Gymru. Yr un peth gyda'r tîm cyntaf, mae 8 o'r rhain chwarae allan tu allan i Gymru. Ond beth sy'n ddiddorol, fel ti'n sôn, mae ffordd mae'r garfan dy Richard Witham wedi paratoi ar gyfer y twrnament eleni yn teimlo bod nhw wedi sylweddoli bod angen datblygu talent y dyfodol nawr, a bod angen i ni drin hwn mwy proffesiynol, a bod angen dim just rhoi tîm o bois ifanc 20 at ei gilydd. Os y'n eisiau gystadlu ar y lefel rhyngwladol, am flynyddoedd i ddod, mae rhaid roi'r foundations na mewn nawr. A dwi'n cytuno ti, dwi'n dal i feddwl felly bydd Ffrainc a Lloegr bell ar y blaen, dim ond achos bod nhw wedi cael yr set-up proffesiynol yma am gymaint o amser. A nawr felly, debyg iawn i gêm y menywod, le mae'r gwledydd eraill yn dechrau do mewn iddi. Mae'n edrych bod tîm Cymru wedi penderfynu mai lenni o'r flwyddyn, le maen nhw'n rhoi shot da arni a mynd amdani. A sôn am Loegr fyna, wrth gwrs, maen nhw'n chwarae Iwerddon yn y gystadleuaeth dan 20 heno, ac ar hyn o bryd gyda tua 25 munud i fynd, mae Lloegr yn ennill yn Iwerddon 9.3, felly dwi'm yn gwybod beth yw'r tywydd fel yn y byd fel i, so falle bod hi'n noson uffernol yn Iwerddon, dwi'm yn gwybod, ond dechrau da i Lloegr fel byddwn ni'n disgwyl mewn ffordd, bod nhw'n cael y fuddugoliaeth na. Y peth yw, so fel chi sôn, os ti'n edrych yn ôl fel y 4 flynedd yn ôl, i tîm Ffrainc, tîm Iwerddon, tîm Cymru, mae yna gymaint o chwaraewr rwan sy'n chwarae yn y 6 gwlad. Cos mae'n bendant, mae'n cam mawr, mae'n stepping stone ydy. A os ti'n gwneud yn dda yn yr tîm o dan 20, fel arfer, os ti'n un o'r chwaraewr gorau, sy'n wedyn yn mynd ymlaen i tîm cyntaf. Yn sicr, a dyna hefyd dwi'n credu le fydd Super Rugby Cymru yn helpu'n chwaraewyr ni, yw bod nhw'n chwarae'n chwarae'n rheolaidd, achos dwi'n credu mae lot o bobl wedi bod yn ddiweddar,
y blynyddoedd diwetha yw bod yn tîm dan ni gen i ddim yn chwarae gymaint o rygbi rheolaidd i gymaru a falle chwaraewyr Lloegr, chwaraewyr Ffrainc yn ymwneud. Ond maen nhw'n chwarae'r lefel reit uchel, lefel gystadleuol, sy'n cyfuno chwaraewyr ifanc gyda chwaraewyr sydd wedi bod yn y gêm ers 10-15 mlynedd, sy'n gwybod pob tric yn... sy'n gwybod pob tric. Just chwarae, just dysgu sut i ennill gêm wrach. Dim bob gêm sy'n mynd i chwarae, ti'n mynd i chwarae y dda, ond just dysgu sut i ennill gêm agos. Ie. Ond sicr, a dyna ti eisiau, yw bod, bod y chwaraewyr yn gwybod sut i to scrape out a win mewn amgylchiadau anodd, mewn tywydd effernol, mewn gêm gystadleuol, a bod ti'n, pan ti'n cyrraedd y lefel uchaf wedyn, a bod y disgwyliadau yna arno ti i gael y fuddugoliaeth, a bod ti'n gwybod sut i ennill y gêm pan mae'n dod i hynny. Reit. Wel, dim dyna'r holl, da ni. Ni wedi sôn amdano Super Rugby Cymru fyna. Mae'r cwpan yn dychwelyd unwaith to benwythnos yma. A odi'r fixtures gyda ti dy flaen, Nick? Achos dwi wedi colli'r tab. Mae Aberafon adre game derby yn ebyn Ben y Bont. So, sut ti'n gweld hwnna'n mynd? Wel, ti'n meddwl beth, fi'n credu, yr un wnaethon ni angytuno wythnos diwetha, oedd yn y gyngre'r Pen y Bont erbyn Casnewydd, a nes i wei bod Pen y Bont yn ennill, a o'n i'n anghywir. Game agos? Lot o gêm agos, o'n i'n gweld Abertawe bron a fynd dros yr unell na. Sy'n wych i weld, achos ni wedi poeni bach am Abertawe, bod nhw ddim at y races, ond gwthio Pont y Pŵl i gollio pwynt, chwarae teg iddyn nhw. Y gêm arbennig o ddar yn bai Carwyn. Y rygbi Gogledd Cymru 54, a'r Aberafon 42. O, waw. Dyna adfer am rygbi. Sorry? Tackling was optional. Well, yeah. Gave the crowd a try fest. So i'r neutrals, oedd e'n gêm anhygoel. I'r ddoi defence coach, oedd e'n boenus. Tynnu glas allan. Oedd y ddoi yn chwilio am swydd arall i llun. Na. Dwi'n siŵr bod nhw'n iawn. Dwi'n credu bod Aberafon, felly ni bod chwaradre yn mynd i fod o fydd i Aberafon. Gêm agos, ond Aberafon i ennill hwnna, dwi'n credu. Wel, I'm mynd yn erbyn hi. Ar ôl Pen y Bont yn neud mor dda, na i just deud bod allai Pen y Bont yn ennill. Iawn. Cawn weld. A wedyn Caerdydd adre yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Bod Rygbi Gogledd Cymru wedi sgorio 100% o bwyntiau. O na, mae Gaerdydd wedi bod yn colli chwaraewyr nawr. Ti'n meddwl? Y canolwyr yn chwarae yn ei tîm o Cymru o dan 20. Ie, mae hon yn un anodd, achos gallai... Ddim ni wedi bod RGC yn cael buddigoliaeth. Diolch, dwi'n gytuno. Ie, dwi'n credu, dwi'n ffansi nhw. A wedyn, Cwins Caerfyrddin, adre yn erbyn Pont y Pŵl. Dwi'n gweld Pont y Pŵl yn cael bach o bol o cyn felly ar ôl dim ond Cir Abertawe a bydden nhw'n rhy grif i'r Cwins lawr yn Gyfyrddin i ennill eitha cyfforddus fi'n credu. A dwi ddim jyst bod yn awkward, ond na'i mynd am Cwins Caerfyrddin. Mae'n ei good material, Nick. Pa'n beth yn awkward o gwbl. Mae'n beth mae'r grandawyr eisiau clywed. A wedyn, y gêm olaf yw Abertawe Catref yn erbyn Casnewydd. Bod Abertawe wedi gwthio Casnewydd, Pont y Pŵl yn agos, dwi'n mynd gweld nhw'n gallu cynnal y safon na. Fi'n credu Casnewydd i ennill rei cyfforddus. Oce, wel, dwi'n cadw y rhan yn mynd, dwi'n mynd yn Abertawe. Mae tymor wedi newid. Ie, dwi'n gobeithio bod ti'n iawn, achos os nhw'n dechrau ennill gemau, fydd e dim ond yn gwneud yr SRC yn gryfach, a fydd e'n... Mae perfformiadau nhw wedi heiddi gwell na mae canoniadau nhw wedi gwneud, felly. A wrach efo tîmau fel Abertawe, wrach nhw sy'n rhan o'r carfan gwylch, sydd ddim wedi chwarae lot,
wyrach maen nhw, dibynnu pwy maen nhw dewis, o wyrach wyrach dweud, mae sy'n gêm rwan am bythefnos, rhaid ti cael chydig bach amser i chwarae, cer i chwarae i Abertawe neu i Ben y Bont. A dyna beth yw pwrpas yr SRC mewn ffordd, yn dweud. Wedyn, gobeithio fydd hyfforddwyr y gweilch a hyfforddwyr y tîmodd yn yr SRC yn trafod... Efo dreigiau. Wrth gwrs, ie. Os oes rhywun yn dod ôl anaf neu rhywun angen bach o game time wedyn, hwn yw'r amser i chwarae nhw'n, dy fe? Ydy. Felly, os nag os dim i'r ardd ti'n eich i weid, na gys dy fi'n ei nawr yw dymuno Pob Lwc i dîm cyntaf Cymru, i dîm dan 20 Cymru. Byddwn ni tu ôl chi boes. Mae am fod yn anodd yn Ffrainc, ond Pob Lwc a rowch hel iddyn nhw. Gobeithio wythnos nesaf, fyddwn ni'n dathlu 2 fuddugoliaeth anhebygol, ond ddim yn amhosib. Yr ardal eto hael arfer. Daw eto hael. Wel, os yna'n gwell i orffen yna hwnna i we. Nick, diolch fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith eto. Mwynhau'r gêm y safari a nos Sadwrn. A nos da. Nos da, siarad yn gwir. Diolch ti. Hwyl. Tara. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.